この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。Amigos y amigas, hay retornos triunfales en la historia de la humanidad. Robert Downey Jr. retornó y se convirtió en el best Iron Man ever. Ryan Reynolds dejó atrás esa linterna mugrienta y se convirtió en el Deadpool más entrañable que puede existir. Y hoy, ustedes serán testigos del retorno triunfal de Francesca. ¡Sí! Gracias, weón. Esta parte de mi vida se llama felicidad. Los que no entienden lo que acabo de decir, descuiden. En el doblaje francés les explico, ya que es una referencia a un 6 doblajes que quizás aún no ven, porque son nuevos en el canal o porque no se han dado cuenta, porque hay mucha gente que no se da cuenta que ya hice capítulos. Ya están que me piden 6 doblajes, ya me están haciendo renegar, ya me están haciendo renegar. Yo ya había ido a terapia y ya me habían arreglado, me habían ayudado con este tipo de cambios de humor y entonces, hoy vamos a ver el primer opening de Dragon Ball en su idioma original y en los doblajes inglés, portugués, Brasil, italiano, francés, español de España y español latino. Empecemos de una buena vez entonces con el idioma original, japonés. Los nuevos suscriptores y nuevos visitantes pueden que se incomoden con tanto corte de escenas y sobre todo en las canciones, así que les recuerdo a todos que debo hacerlo por el copyright o si no me bloquean el video. Pero si aún así quieres quejarte, no te preocupes, puedes enviarme un correo a mechupaunaboladeldragon@gmail.pendejodemierda. Servicio de este canal, ¿verdad? O sea, te traigo todo traducido, facilito y digerible. Y como podemos apreciar, la letra es muy parecida a la que ya conocemos en latino. De hecho, las palabras están acomodadas de una manera en que nosotros podríamos decir que no tiene mucho sentido. Pero recordemos que es Japón. Las cosas no funcionan igual acá que allá. Lo que tiene sentido en Japón no tiene que tener el mismo sentido aquí en Latinoamérica, ¿verdad? Para muestra, un botón. Hentai de pulpos. Algo más que se hace notar son los sonidos musicales. Recuerdo que estos efectos de sonido no se notan tanto en el opening latino. Aquí sí la letra no recuerdo que se esté acoplando de esta manera como en el opening latino. Y lo último que podría agregar aquí es que la voz del intérprete se parece también un poco, no mucho, a lo que nosotros conocemos con el opening con el que crecimos. Y así vamos llegando al final de este opening. Hacer 6 doblajes de openings y endings es muy laborioso, así que por favor déjame tu like y cuando lleguemos a 15.000 comenzaré a preparar el 6 doblajes del segundo opening de Dragon Ball Z que tanto lo han pedido. Ya estamos listos para comparar los doblajes de esta canción épica y vamos con el primer doblaje de la lista, inglés. (Risa)
Aquí hay ciertas similitudes, pero sin duda hay dos cosas que resaltan: el fondo musical y pues que me olvidé de no dejar la traducción literal de Dragon Ball. Encuentra las bolas del dragón. Bueno, en ese caso, en ese contexto, no creo que sea tan difícil. Nimbus, what the fuck, a ver qué dice Google, a ver Nimbus. Pues aquí me dicen que es como una nube de precipitación. Supongo entonces que en el doblaje inglés así se llama la nube voladora, ¿tiene nombre? De eso también veo ciertas similitudes. Hay un esfuerzo por preservar la letra original. Yo no sé ustedes, pero se me está pegando esta canción, ¿eh? Me gusta ese toque relajado que tiene el cantante. Al carajo, me da igual que la letra no sea perfectamente adaptada. Ese sentimiento que le está metiendo el intérprete me compró. Teniendo en cuenta además que esta parte es casi igual a la versión original. Bueno, sí, está sumando puntos, está sumando puntos. ¡Qué buena versión! Y además, considerando que es una versión gringa, esto tiene todavía más mérito. O sea, en serio, ¿no me crees? No me crees. Ah, dame un segundo, ahorita vengo. Espérame, estoy buscando, espérate, no te vayas. A ver. Listo, esto fue la versión gringa de Dragon Ball Z, míralo. ¿Qué fue eso? ¡Caparon a un chancho! ¡Caparon a un chancho! Ok, lo siento, te reventé los tímpanos. Lo lamento mucho, pero créeme, esto me duele más a mí que a ti. Siguiente doblaje de la lista, portugués do Brasil. Vamos conquistar as esferas do dragão. Levar pra luta a garra de vencedor. Correr e pegar as esferas do dragão. Son tantas maravillas para descubrir. Como que poco a poco nos estamos alejando de la versión original, ¿no? O sea, me parece... Correr y pegar. ¿Qué dijo? Coge mi ver, what the fuck. La fantástica aventura comenzó en este mundo de emoción que usted llegó. Ok, bueno, aquí sí se está pareciendo. Es más, a ver, creo que se parece un poco más a la versión latina, ¿no? Tiene sentido para mí. Y quien procura con fuerza y energía realizar sueños y fantasías en algún lugar de la tierra logo va a brillar. Y ahora aquí ya no le veo mucho sentido. Así que, bueno, aprovecho para decirles que una versión macaco, que seguramente ya la van a estar pidiendo, vendrá en el extra, ¿ok? Y va a llegar gracias a un usuario que estuvo en el streaming anterior, ¿no? Muy, muy perspicaz. Vamos amigos, es hora de lutar. Feras terríveis vamos derrotar. Con la nube voadora voy a me aproximar. Ok, ahora sí se parece. ¿Qué está pasando aquí con esta versión? No sé, a veces tiene sentido, luego no. Luego sí, luego no. Es más bipolar que una mujer bipolar en sus días premenstruales. La pesadilla de todo hombre. Desafíos para superar. La libertad da para alcanzar. Y aquí no sé, pero siento que el cantante comenzó a perder las ganas de cantar. Sí, aquí ya no sé qué le pasó. O sea, acá ya empezó a cantar en otro modo, ¿no? Modo, no me van a pagar lo suficiente. Vencer a guerra contra o mal que vai nos perseguir até o final. Aquí es donde se entera que la sopa de macaco no es una delicia y se desanimó totalmente. O sea, así ya mejor ni cantes, hermano. Vamos conquistar as esferas do dragão. Ideal que siempre va nos unir. Correr y pegar as esferas do dragão.
Lá dentro tem tesouros a descobrir. Les juro que sigo escuchando Coge Mi Verga, loco. No, y no estoy condicionando a nada a ustedes para que lo escuchen así, no. A fantástica aventura va a comenzar. Neste mundo, chance igual, nunca más será. Antes de pasar al siguiente doblaje, el usuario Maximilian Christopher me envió un enlace mediante el grupo La Guarida de Jeffar. Si es que no estás en La Guarida de Jeffar, hermano, te estás perdiendo de unos momazos y de unos momentazos y toda la comunidad que está ahí como loca. En la descripción te dejo un enlace por si quieres entrar. Me mandó una versión de Brasil, pero eso sí ya suena recontra brasileuro. Vamos desvendar a esfera do dragón. Ese es el mayor misterio que ya vi. Vamos descifrar. A ver si alguien me ayuda, no sé qué le está pasando a mis oídos, pero en esta versión también escucho algo raro. Por favor, en los comentarios díganme si escucharon lo mismo que yo. Vamos a defecar en las esferas del dragón. Y una gran armadilla preparar, una nube dorada navegar, y ser un fantástico. A ver, dime si no sentiste que estabas en el carnaval de Río, ¿no? O sea, falta que pongamos nada más a este man bailando. Ahora sí, siguiente doblaje de la lista, ¡italianos! Soy Gini Bambini. Dragon Ball. No te estoy troleando, en serio, así es. Y ya es cosa de Italia, Siempre Italia, no sé qué tiene, cambia todo, pero todo, en serio, letra y música. Y yo no sé ustedes, pero lo hace muy bien. Quante avventure fantastiche, fra mille azioni acrobatiche, tanti avversari da battere, con forza e volontà. A raíz de esto nació un meme respecto a Italia, porque en serio, busquen openings y endings italianos y les va a gustar. Bueno, no a todos quizás, pero a la mayoría de aquí, de esta comunidad, sí les gusta. Sei veramente fortissimo, ma tu non sai dove arriverai. Así que un día de estos vamos a hacer una fiesta, así un reventón. Cuando lleguemos al millón de suscriptores, ya está, ya lo veo. Vamos a alquilar una discoteca y vamos a poner solamente puros openings y endings italianos. Se arma el fiestón con eso. Bueno, pues para los que no estuvieron en el streaming anterior, me obligaron a bailar esta bailable versión del opening italiano. Dragon Ball, il drago delle secche sfere, Dragon Ball, però nessuno sa dove sta. ¿Saben qué cosa es lo peor de esto? O sea, es demasiado largo. Eso es lo único malo. Les voy a dejar el link en la descripción por si quieren ir a escucharlo completo. Y es que este opening dura 2 minutos, men. 2 minutos, qué fiesteros que eran los italianos. Y si piensas que esto es un cambio radical, no, espérate, porque vamos a irnos un poquito más allá. Ahora toca el doblaje francés. Mon poisson bouge. Ya, Fifi, abajo. Dragon Ball, la quête finale. Des cercles de cristal venus des étoiles. No, esto ya no, esto es demasiado, ¿no? Esto es una tortura. Lo lamento por ustedes, estoy seguro que sus hijos van a heredar este trauma. Perdónenme. ¿Me perdona? Dragon Ball, tu gran ideal. Lo peor no sé qué es, si la letra, si la música, o el hecho de que esta pendejada tiene más copyright que el opening original. En serio, me tiran copyright por esta huevada. Dragon Ball, la lucha infernal, d'une petite fille, d'un enfant animal. Niño animal, bien Francia, bien, ¿eh? Siempre te superas, impresionante, de verdad, yo ya no sé con qué vas a salir. Es que eres impredecible. Dragon Ball contre l'immoral, méchant oracle à la force bestiale. A ver, voy a explicar cuál es el chiste de Francesca de una buena vez, ¿ok? Pero primero, sufran un poco más mientras les traigo el meme. Dragon Ball, la quête finale, des cercles de cristal venus des
igual. Bueno, resulta que en 6 doblajes un opening épico de Chala Head Chala, en Francia el opening tiene su versión oficial, así como videoclip, ¿no? O sea, por si acaso, pues de repente MTV quisiera pasarlo, transmitirlo a millones de personas, ¿quién sabe? Y pues aparece esta señorita, que es la cantante, haciendo gestos mientras Gohan sufre. Bueno, pues esa señorita automáticamente de inmediato en esta comunidad se convirtió en un meme. Y como no sabíamos cómo se llamaba, pues le pusimos Francesca. Y lamentablemente esta comunidad quedó afectadísima por su presencia. Y a las pruebas me remito. Miren estas pobres almas perdidas, poseídos por Francesca. Bien, pues ahora resulta de que en el opening de Dragon Ball, Francesca también hizo lo propio. Francesca Begins, amigos y amigas. Es toda una franquicia esto. Me pregunto si para Dragon Ball Super habrá un Francesca Rises. No sé, de verdad, ya tenemos trilogía completa. Y luego aquí ya tenemos el Francesca Verso, Marvel Cágate de Miedo, o Disney, no sé, esa rata que no me deja todavía hacer 6 doblajes de Endgame. Por favor, Mickey, ya por favor, la gente lo pide. Siguiente doblaje de la lista, y ya es el penúltimo, Español de España. Venir a por mí, pero con la cara destapada. Vamos con afán, dos a la vez, a buscar con ahínco la bola dragón. Sin duda será, convencido estoy, una aventura grande llena de emoción. No, ¿qué es esto? Por favor, no, no. ¿Qué estoy? ¿Qué he hecho yo? ¿Por qué este karma? Me duele demasiado, me voy al otorrino. ¡Y yo tengo que ir al otorrino! Este mundo es una isla sin par, donde hay escondido un tesoro en él. Está mal cantada. Digamos que el sentido de la letra no está tan mal. Lo que está mal es la métrica. Como les dije, no cuadra. Y el cantante termina de rematarla totalmente. Hoy un sueño multicolor brilla fuerte en mi corazón, como el sol entre las nubes con todo su gran esplendor. Es que es raro escuchar esto. Hay una señora de fondo. La aventura empieza ahora. Vamos pues allá, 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 allá. Como cuando tus papás quieren caerte bien y se ponen a hacer cosas cool, entre comillas. Y entonces agarran, ponen un karaoke de tu programa favorito y se ponen a cantar. Y tú estás así como que, ok, mamá, papá, o sea, los voy a amar por siempre, pero si me prometen que no van a hacer esto en público. Andaremos mil caminos en pos de la bola hallar. Surcaremos los mares y los aires con toda nuestra ilusión. La bola de dragón será al fin nuestra. No me jodas, España, no me jodas. No, no te puedo defender esta vez. Has cometido errores, pero esto ya es maldad. Ojalá que al que adaptó esto, lo abduzcan. Intentémoslo con valor. Unidos a Goku no hay que temer. No, carajo, no, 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 no puedo gritar. Son 2:30, no puedo indignarme como se debe. ¿Saben qué? Esto me ha hecho retroceder en el tiempo en mi mente. Les voy a contar lo que me sucedió en un cumpleaños de niño. Pues mis golpes y cámbiame. A todo respeto infunden, ya lo vais a ver. Por favor, paremos esto. Bueno, una vez mi madrina llegó a mi casa, feliz, me dio un regalo. Y ella muy emocionada e ilusionada me dijo que por favor lo abra en ese momento. Y esto no es joda, en serio pasó en verdad. Lo abrí y lo primero que vi fue esta figura y dije, un PlayStation. El sueño de todo niño de esa época. Terminé de abrir el regalo. ¡Un tortazo serio! ¡Un PlayStation! ¡Vamos con afán! ¡Dos a la vez! A buscar con ahínco la bola dragón. Sin duda será. Convencido estoy. Una aventura grande llena de emoción. Este opening es lo mismo, parece el original. Tiene la música del original, tiene el fondo de video del original, pero no es un opening digno de llamarse opening de Dragon Ball. Es un puto PlayStation. Este opening es un PlayStation. Este mundo es una isla sin par, donde hay escondido un tesoro en él. Último doblaje de la lista, Español Latino, güey. Vamos a buscar las esferas del dragón, es el secreto más estremecedor. Vamos a tratar las esferas del dragón, un milagro increíble se esconde ahí. Ya llegados a este punto, solamente nos queda disfrutar de esta bella adaptación nada más. De hecho, la letra coincide bastante bien como se los mencionaba. La fantástica aventura va a empezar, este mundo es un
Por favor, amigos de España, no piensen que les estoy tirando caca a su doblaje así porque sí, porque cuando hacen buenos doblajes en España, yo lo reconozco, pero bueno, no puedo decir nada de su PolyStation. Un amor late ardiente en mi pecho hoy. Son tan diversos los sueños de cada quien. En algún lugar de la tierra brillan para mí. Mira las coincidencias, te las pinto, ¿ok? Te las pinto para que se te haga más fácil reconocerlas. ¡Qué buen servicio! Vamos muchachos, vamos a luchar contra los temibles monstruos a pelear. En la nube voladora vamos hoy a viajar. Por favor, denle su premio Nobel al que hizo esta adaptación antes de que pase a mejor vida. En serio que se lució. Bueno, aquí sí como que hay diferencia con la letra del original, ¿no? No se pudo hacer nada más. Bueno, ahora quítenle su premio Nobel, por favor, quítenle. Un grandioso día que empezará. Hoy es la oportunidad. Lucha hasta el final. Aún así creo que es una buena adaptación, así que por favor, denle de nuevo su premio Nobel al que hizo esta adaptación. Denle. Y espero de todo corazón que el que hizo el Vuela, Pega y Esquiva y el que hizo el segundo opening de Dragon Ball Super también estén viendo este video y aprendan de sus traumas. Vamos a buscar las esferas del dragón. El desafío más grande que enfrentarás. Vamos a atrapar las esferas del dragón. El más grande tesoro se esconde ahí. No quiero que se acabe. La verdad no quiero que se acabe. Me gusta mucho este opening. Y si pudiera, lo pondría completito. Pero ya saben cómo es esto del tema del copyright. Me bloquean hasta el ojete. La fantástica aventura va a empezar. Mágica y sin igual. Esta vez el español latino ganó por goleada, ¿eh? Adaptar, amigos y amigas, no es fácil, así que esto se merece su reconocimiento. Y para finalizar, veamos el extra. Tengo que dar el extra. El extra es algo muy sencillo esta vez y llega gracias a Ramiro Juárez, que mandó su comentario en vivo. Nos dejó una pequeña parte de lo que sería una letra ideal para el opening du Brasil. Vamos a leer lo que nos ha mandado Ramiro Juárez. Ramiro nos acaba de mandar un escrito. A ver, dice así. Ramiro Juárez dice: a intentar un macaco atrapar, e intentar un macaco cocinar. Yeah, yeah. Un grandioso macaco probar. ¡Macaco! Hoy es la oportunidad. Cómelo hasta el final. ¡Qué pendejo! ¡Macaco! Un aplauso para Ramiro, que también se ha soltado una excelente adaptación. Vamos, un aplauso por favor en el chat. Se rifó Ramiro, se rifó Ramiro. Conmigo será hasta la próxima. ¡Chao! ¡De Francesco! ¡Sí! ¡De Francesco!